Lanjutkan dengan peserta dengan nomor undi 8 dari Sekaa Barong Ganda Sesa. Terinspirasi dari maraknya perkembangan wisata spiritual yang menyuguhkan konten beragam, menggugah minat penggarap untuk menuangkan ide kreatif dan inovatifnya dalam balutan gerak tari dan karawitan menjadi satu kesatuan yang utuh melalui karya seni Barong Bangkung Melampahan yang berjudul Tatwaning Toya Segening. Diceritakan di Desa Baha, terdapatlah sumber mata air alami yang sangat angker. Mata air ini dijaga oleh rencang Ida Betara Wisnu berupa sosok babi hutan raksasa. Melihat fenomena tersebut, Ki Jero Tunggul memanfaatkan peluang bagus ini untuk mengais rejeki dengan cara membisniskannya sebagai tempat pengukatan agar mudah mendapatkan jodoh. Hal ini menarik minat para kaum milenial. Namun, entah apa yang terjadi saat pemedek ingin melukat, tiba-tiba mata air ini seketika berubah menjadi keruh. Ki Jero Tunggul menjadi kebingungan dan memutuskan untuk semedi di tempat tersebut. Dalam semedinya, sang babi hutan raksasa menampakkan diri dan berpesan kepada Ki Jero Tunggul agar tak lagi menggunakan mata air tersebut sebagai tempat pengukatan karena sudah leteh. Sang babi hutan raksasa memberikan ganjaran kepada Ki Jero Tunggul untuk melaksanakan bisama, yaitu menyucikan air dari pancoran Segening sebagai sarana membuat tirta pengentas dalam upacara Pitra Yadnya agar atma orang yang telah meninggal dunia mendapatkan jalan menuju akhirat nanti. Penata garapan, I Gede Putu Sukmajaya Adi Pratama, S.Si. Inilah dia penampilan dari peserta dengan nomor undi 8, Sekaa Barong Ganda Sesa. Om Awighnamastu Namo Sidham. Inggih, Sang Hyang Sunyantara kadi gelap gumeter geger ikang pertiwi. Apah teja bayu akasa, lintang trenggana, muang ikang surya candra. Om mrepri sekala sahinaning Sang Hyang Pramana. Swasta paripurna tan kajauhi pangila-ila. Muniweh tan sosot sapa wacananira Paduka Betara. Saksana mijil. Sang Hyang Kawiswara Murti tansah amunggal punang tatua carita. Caritanan mangkin, rencang Hyang Betara Wisnu mejal ring pancoran sageni, samangkana. Om Swastiastu. Perkenalkan, adan tiangé Sipli. Umah tiangé di Jalan Kaboja alias Kambing Bojog Jaran. Seketé jani, ada ané madan média sosial, jeg unyuan dadi trén, né ngelah pisaga delod umahé, jeg setata viral ulian kerauhan. Dinané ibi, jeg suud ngotonin bisa langsung kerauhan. Coba pikir, jelema apa ya to? Kadén jeg Betara dija ané ngencegin, mara jagjagin, ternyata lungsurané lat plébang miong. Nah, pang sing énggal peteng, né benya ngelah timpal, madan I Bagong, yén sing gelunin jeg sing lakar pesu pepoloné. Gong, pesuang iban ci, Gong. Ci buin ngorta né. Orta apa? Cang ondén maan ngorta. Adah, ci nénén né, jeg sing nawang perkembangan zaman. Jani suba ada tongos melukat paling viral di Facebooké. Di tongosé ento, suba liu nak muktiang énggal maan jodoh. Ci sing ada keneh kal ngalih jodoh buin né. Ada ja, kéwala cang sing nawang, dija benengné laku. Lamun ci nawang, lan ateh cang jani kema. Aduh, jeg sing kena ban ngortaang gumi cara janiné. Magenep gaé bakat jemakin. Nah, jani kangguang jalanan geginané dadi mangku gén. Nah, jani mumpung ada tongos luung dini, jeg kal share gén malu déh di média sosial, yén nawang liu nak malukat mai. Alih-alihan kéweh cara janiné, nah lumayan maan sesari, ada anggon bekel idup. Ampura niki Jero Mangku. Patut niki mawasta pancoran segening genah malukat ané viral nika. Ih, patut pisan cening ajak dadua. Dini suba tongos malukat ngalih jodohé. Suba liu anaké buktiang, kanti turis uli luar negeri masih teka mai. Nah, jani aturan malu bantené, tur ingetan isinin sesari. Nah, uningan mani, apa tetujon ceningé teka mai? Oh, punapi niki, Jero? Jeg nadak sara toyana kutek. Ih, dabdaban malu cening jak dadua. Jani bapa lakar semedi malu. Nunas pawisik ring Ida Sesuunan sané malinggih riki. Nggih, yén kénten, tiang dumunan mapamit sareng timpal tiangé. Nggih, durusan. Éh, kita Ki Jero Tunggul. Wani-wani kita ngusak-asik genah payoganira ring pancoran segening. Mangkin, mapan toya ring pancoran segening sampun kawastanin letah, panjak-panjak nira ring mercapada nénten kalugra malih nglarang sané mawasta panglukatan, nanging ring sajeroning upakara pitra yadnya, wenang sang maraga suci ngruat sahananing toya ring pancoran segening kadadosan tirta pangentas. Mangkana katatuaning carita, tatuaning toya segening. Om Santih, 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 Om.